Ma babor gun hoi purebar noi. Ma babor emon hoyekkan daitto kortobbo thai, je chetona ba daittoganir moddhe, je chetona ba daittoganir moddhe posabagunor suk duk bek hissu nirbhor gore ekmatro bappo ar mabo ugure. Ei se puidene ecche mui tomare ekkan hakkunye hojjon hoi dongor, tumi bege mon di suni tharo. Bap bhei ma bon lok, ami bege hobor pei, maneyor pottom ajana hanana, adana ajar hana arombo oi ma babor porottun. Ama mai ejo song, emono posa agon, hiyo jone bap mar duge dugi, aro bap mar suge sugi on. Emono posa agon, jara bap mar suk duk no rini nijor okkan purebar san. Ekdinne benne madan po pudobo bago hamottun gorot firodon. Tarar nagoro poboi ijoro madat boji ta madagire bacche age, pagana puttingulo hebar ajai. Baba, more hi ani do? Oyo, puttingulo no peyoi ba jumur. Toma hallongot dibe piring agon, sigun puri agoi ja babu. Ja. Oi, morotto mabo dababo baja de. Indi gorot ek pudu pani nei, hakke ole re dobo, hokke pani ani mui hokke hi gori. Hoda. E darole ya, ei jol gorona, jol gorona, jol gorona. Ja ba tui jallo ja gona. Piringun puri ede mangen. Aede ole bojong budi edo adammi. Adam parok oleyo je beran seran age. Ade homola jumottun ekko. Ai to, bodde noi, ekkena agedi elong udi. Ei, ai na, ugure ai, ugure ai. Ui agro adamot jeyonge, jare rai jeyonge. Oh, ai, ai. Boj, boj. O ma, o. Ah, be, jangala no, ei durot noi. Mui de tomattun ruba nija puribo de. Ar nibe ai, te thik age, boj, mui dababo bajang o. Sangolan ekka lokko guri ekka duri disi. I be, atto bua boi, suro lalle tomallo. Dababo ha. Accha be. Noi disi, babare je so tar gore didi. Aro ekkan sigon sagon ghor hebai banei no docche ai. Iye debo da. Asole Alpanuni sedinni ghor baichonne. A sut sugoro ono no thui, sugoro hini no parongor. E dibe tinno din otte par gocchong udi ai sut. Te jumonottun ajer ole mangen. Sigon sagon ekkan ghor tuli didu sut par gore ballo. Mui do ene settoman hosto hei no pang. Jodo hosto mane ami ena hetti hille sot par gore dine te si ekkena i oye de. Santi e gum dhotti. Hakke iyen an, hakke ubon an, hakke pani ani de. Hakke iyen ani de. Mui do ekku jemmoi. More ekku aguno ruba adot dogi na. Jangalano ekkore nibili. Ek oktot posagunor jinghani, suk duk bek hiju bor gore bap mar ugure. Somoyor guron diye aro ek oktot bap mar suk duk bek hiju bor gore sei posar ugure. Ebar sei posai nijo doge nijo oge, nijo mone nijo bole, songsaror bagot hujbare nijo mon monjugo ugure gojot guri loi ghor girittir mul hamor jaga. Hintu ek hale bap maguno elak ohul jinghanir doromor mul ham. Aro ekdinne benne madat poboloi pudobobo bago hamot jadon. Emon somoy tara bujje ikko lodi bor di lodok dodok heyeloi sugoro lurottun ta pobore dagi hotte, "Badon, tumi do belle nore no ebagoi, tele male more gulodok bhat dijo." E ingiri bore de badagani bucchonju. Te ngoda gulek bhat. A tore helle na ektal bhat dong idi, sigon hebure ecchi. Maro, helle ducche bhattun do hogora, oi jiyon noi, bajiyon. Ar bajole bujo battun hei no pare de. Je jini noi sini, hodok hosto guri guri anongoi, battum ole manye pela sela gore. Jemon amone deri or, semon ta hana na. Tuiyo jini pai no jecchi. Adi, je. O babu, idu ejo de ekkena. Ja, tui ja, tui ja. Mui ejongor, ui tu bacche techoi. Aro hi oye hijeni dager. A hi oye de, ecche hamot jebatte dibe na na dibe de? Ecche na oro. Bo wala na buji, tui to na buji diye. Nang di na thoyo tumi. Bana ta guri dangor digor gollung, palelung, pilelung. Tumi jana obohela goro. Ta mui ingiri no sana no gom. Me ek sijili daru ani dobo morong, mogoron mui dangor. Morong oi. Sini more no sige, jinge aga chingiri thak. Ojiren hirbe noniye dali, suju sikke palei tuli, lodok dodok heye doromoro guri, dangor dingor guri tuli, jora annik pinei di parile, bap mar jinghanir ek bak duji oi. Iyedor sakka guronai sei bap mar heyet ecche nanan rog bedi abor heye age. Pobor gom ban nei, hummije monot tujo agun jalana. Sei lodok dodok heyeloi mur hamor jaga pajara pari gojanattun boj dujoni bor magana. Ebar hoyek din jere, ekdinne tara bujje. Ta nadinnore hai dagi hoide, "Dadu, tui dangor dingor ole to bap dagi jokke mo dokke buro obak, ham horoj guri no paribak. Tui tarar jen mone hoi sen guri dij, jen porane mage sen habej. Ikko tara no hei no hei tore habadon, tuiyo tarare, tui no hei oleyo tarare habej." Ai, oi, aju. Aju, oi. Mama dagre daongo. Mare, ahi lai gai gai gorot pele jeyo. Mui eine siye ta madot pani dali dong sidi. Oye, oye, olo guri thak. Adammegun ebar akendi ejona iyen ekkana haje. Babare mul gorot tuli dongo mangen. Jade ba, to ajo banga humuloi, bata di thallo ekka pele dego de ba. Aba, ibeni pele dile goi tumi buro ole. Oye ba, tui mor pu, more no hoj. Mui bujjong, ecche tui mor sok ar tuli dili, ecche monor selak jalei dili. Mui bujjong, je haman gocchong, se haman sangatik gurinei guri bojong. Ek oktot posagunor jinghani, suk duk bek hiju bor gore bap mar ugure. Somoyor guron diye aro ek oktot bap mar suk duk bek hiju bor gore sei posar ugure. Sejmej nijor hirber noniye hobor hodat ujot khei. Mane gurobo bappoi nijo bhul buji pari Bhogobanottun map selo. Hintu map sele hi obo? Te gocche hormo pholan honodin botto jedo noi. Se hormo phol te ekdin nole ekdin buji peboi pebo. Bap bei ma bon lok, ei hakkonye pocchonan tomare suni sunoi. Mui aja gorong, mane ei hulot jonme legi hono jone bap ma jokke buro obak, tarare honodin ei hoi donge pocchonano dok no guribi. Bekkune buro ma babore ham horoj guri no pacche ma babore tumi honodin hosto no habeba, seba jotton guribi, boron pujon guribi. Ei ajagan guri mui tomare mor mono murottun siddigol hojpana janei, a odaleye patturu turu janei mo hodagan iyot thum gollung.